Uriani tuhata, ada orang sutapuka perminggota, martang yang nahohom mahita dengan atabi. Marid de Mahita. Amen.
Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ali Jehovah, ay tergogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alayang wau, tuho doau marhapurusan ali Jehovah, nikkudo, hodo de bataku, marguru tu tangamu do akka parsoryoki, say palua maau siya tangan ni akka musuku, dohot siyan akka na mangalatongi au. Ali Jehovah, say unang paura kau, ay hodo na hujo, say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita, alea manami na di banwa gidjang, disuruhoro anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay aka ulaun di sibulisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiyay, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami sa liling di tanoon, pai masahat kami Tuhan ngoluan na sorasuda, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangiho kamu mapatik ni debata, ima patik perjolo 1 pasapuluhon, patik perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahinommu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang kutunggabi si sobaon manang siuluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon kuar di debata, yang ko soturedalan na, ay honaw humna do sogot, akka na marsineang di warna, patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulawmu, alay ang ko ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batamdoi, dang jadi humangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinaono mari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di hari papituhoni, di bayi dido ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari para dia nanai jala di perbediai, patik palimahon, ikon pasangapo mudo natorasmu, asa mertua ho, jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho, patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop,
patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata na sututu, maralohod dong jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debatata ringot tu patik na sapului odo. Aku do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparnya kana sugoroha diau, alaya sido rohaku diakan na meribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mga laosi patiki, ido sahana atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan di bata. Kali Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Tatopoti madusat tanagodang itu adupan di debata, tapoduk be marwata, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banwa gijang, pargugo na suatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala rodi sa liling-liling na doa ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jod-jod dohami mardosa maradupon ho, jala jod-jod dohami sungguli hami rimasmu, markite siyan pangalasyon nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata katuon nami paluahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Ay dangadong ibarnii sa ludo berdosa jala hurangan maradop pun hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana hinorhon ni panubuson na marhite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian marhite-hite hapor seaud di mudarna hasangapon ma di debata na di kijang. Amen. Epistel di Mingguta sadarion imana tersurat di Yohanes 12 mamukka siya na 12 saat rodi ay 16 tajaha ma margati soring. Dungit orang ni arinai dibegi halak na torop na rotu pestai na naing Roma Jesus tu Jerusalem. Dungi dapat Jesus mahalode sada ima dihuduli hobartu na tersurat. Alai dang dia tusi akasi seani hian dupe marsangap Jesus asa diingot na sida nang marhahona tu ibana do hape na tersurati rodi pabainan na sida tu ibana ido sahana martua do na tumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amin.
Nahatidak ko mahaporseo tay, songon na hinatidak ko nidong atta sa haporseo ni sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea, ide bata Jehovah, ino ang parbugo na sutudusan, nato palangit do tanu. Au porsea, Jesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasaday, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabihin siya to di purbadia, adoran sa utuan, ido tukata, na tumaon na birni, yung human ni Slatus, na matetarpasan do iba na dihaw pinosilang, na tuwan wa toru dong itanong, na ula mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudur siya munde bata Jehovah, amanay parbugo na suatu dosani, disibay mana pay mamulak sogo tu tanong, manghumi halak na mangulo do na mate. Au porsea dito di purbadia jaladon sada huria na badia huria katopan di halak Kristen akka da badia doh di hasani dosa doh di hatai na maddo mula mangulu sogo dang ni halak na mate doh di hangoduan na sura suda. Amin. Tabigi matiting na masa di huriata di bagasan na sa mingguon. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 28 Maret 2020 sada. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu sadarion Minggu Palmarum, Lapatana Mare. Topik Minggu, marolop-olop ala asini rohani debata. Paduahon, tikting parbagason. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma pangoli Norman Hutagalung anak ni Amata Raden Hutagalung tubuh ni Inata Elis Borumatodang ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo alamat Jalan Perjuangan nomor 24 RT 14 RW 5 Sektor Kampung Baru Dohot Oroana Tiarma Boru Sinaga Boru ni Amata Daulat Sinaga Nahinan Tubuh ni Inata Rosintan Boru Turnip Nahinan Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo alamat Jalan Poris Gaga Baru Sektor Parserahan. Pamasu-masuon Selasa 30 Maret 2020 sada di Gereja HKBP Resort Pardomuan Nauli Batu Opat Distrik 5 Pematang Siantar. Patoluhon ibadah passion. Patupaon ni huriata do ibadah passion sada passion Parjolo Senin 20 Maret 2020 sada masuk pukul 10 siawib. Kategorial dohot paduan suara di ibadah passion Parjolo Paropuan Ina Parari Kamis, Ina Hanna, Ina Esther, paduan suara Grace, paduan suara Immanuel, Ama Agape, paduan suara Gloria, paduan suara Genesis, Asaria, Ro Dohot Sude Ruas. Pasion paduan Rabu 30 Maret 2020 sada masuk pukul 10 siawib. Kategorial dohot paduan suara di ibadah pasion paduan Kor Ama NHKBP, paduan suara kantate harmonik, paduan suara kasih choir, paduan suara eklesia, Asaria, Ro Dohot Sude Ruas. Paupaton, parningotan diari hamamate ni Tuhan Yesus.
Hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada. Patupao ni huriata do ibadah parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Ibadah masuk pukul 6, pukul 8:30, pukul 10 sada, pukul 10:05, dohot pukul 10 wib. Di sudai ibadah dong sipul jamita patupao do marulaon nabadia. Palimahon, parningotan hari haheon ni Tuhan Yesus dohot paheon ni parupuan. Patupao ni huriata do pesta parjolo, parningotan hari haheon ni Tuhan Yesus hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada. Masuk pukul 6, pukul 8:30, pukul 10 sada, pukul 10:05, dohot pukul 10 wib. Sekaligus pesta parheon parupuan HKBP Sutoyo di parmingguan pukul 10 sada wib. Parupuan HKBP Sutoyo do nama kobasi papungu pelean dohot markor secara virtual. Panopon pesta paduaon hari haheon ni Tuhan Yesus. Patupao ni huriata do pesta paduaon parningotan hari haheon ni Tuhan Yesus hari Senin tanggal 5 April 2020 sada. Masuk pukul 10 sia 30 wib maringanan di gereja. Papituon ruas nataba. Mulai sadarion tanggal 28 Maret 2020 sada di Jalo Gabe ruas di HKBP Sutoyo, Sandrina Oktiana Borusianturi SPSI Manang Pemudi, Rosian Gereja Kristen Indonesia GKI Gejayan Yogyakarta, alamat Jalan Villa nomor 10 sada RT 5 RW 2 sektor Parserahan. Pawaluhon hona uhum ruhut manang RPP. Mulai sadarion Minggu 28 Maret 2020 sada. Hona ruhut pamisangon dohot parmahanion manang RPP do Herti Noresti Boru Tambunan sian sektor Mayasari siala marbagas nasosian pangatoyon ni huria. Pasiahon gerakan Rp1.000. Hombar tu boa-boa sian induk ni huriata taringot gerakan Rp1.000 dalan mangurupi dana pensiun HKBP tapatupa do papunguon periantu jolo marhite amplop sahali sabulan di huriata tapatupa ma di bulan April 2020 sada naineng ron. Pasapuluhon kebaktian online. Pinangido tu akar ruas na di bagasan proses rapid test manang swab asasian bagasna mandohoti kebaktian minggu melalui online manang channel YouTube HKBP Sutoyo. Pasapuluh sadahon barita habut niroha. Nunga jumolo maruju ngolu ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sada situa insinyur hasudungan sianipar situa pensiun hari Jumat tanggal 26 Maret 2020 sada tutup umur 70 sada tahun. Nahina baluhon ni Inata Yunis Boru Purba sektor Kalibata. 2. Jairus si Hombing Nababan hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada tutup umur 77 tahun. Nahina baluhon ni Inata Rusti Landina Boru Sibarani sektor SMA Semea. Tuhatama na mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Pasapludaon sumbangan.
Di jalodo sumbangan bunga altar sian keluarga. Nyonya manurung boru napi 70, sektor Jati Bening. Hamuliation nasida di pandonganion ni Tuhata jalahipas sudi keluarga. Sian situa Insinyur S. Sijabat boru sirait, sektor Kalibata. Si Pakiota diari parningotan hari hamamateni Tuhan Yesus Kristus tanggal 2 April 2020 sada. Hamuliation nasida di pandonganion ni Tuhata jalahipas sude keluarga. Di pasu-pasu Tuhata mana pasahaton sumbangani. Lau pasikopon titingon boi mata jaha di acara cetak. Songoni masahat di titing di minggu sadarion. Mari demahita siano 450 tulu las tapasaha mapileta sada aloho sadabi. Tuhan Yesus
Damini di batana sumurung sian saluhut narloha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuna urian itu hatta, nadong nuaing marpungu di bagas joroon, suang songoni aka ruas ni hurian ahina olongan, nama dohoti ibadah secara live streaming sian bagas nabe, masuk mahita nuaing tuhatan di bata, ima jamita di bagasan mingguta sadarion sian buku pesalmen 30 sada, mamuka mai sian ayat uwalu sahat rodi ayat 10 onom, ujahama tutonga-tongata. Saya marulup-ulup jala marlas ni roha maau, bahin mida asini roham, na tinatapmu dangolhon, na marbinoto iho diaka hagugutan nito diki, jaladang di padapot hoau tutangan ni musuh, di pajoncok kodo patu di halabason. Asima roham diau ale Jehovah, ay hagugutat doau. Pola dolotop mataku binain ni haarsahon, maras dorohaku dohot dagiku. Ay nunga sudah nguluku di bagian hamarason, sudah dohot akka tauku di bagian angguk-angguk. Merus dogogokku di bagian dosaki, jaladang mangalo be holi-holiku. Jadi gabe parbilea doau maradopon sudea kaloku dogot khobar huhudul. Jala tersongko situtu doaka dongaku magodang. Marsiding-siding be doaka namar nida au di balian. Nungatung lupa au sian roha. Songon halak namate. Sobokon ngar-ngar na abolongan nama au. Ay say hupa bege-bege do husip-husip ni torop halak. Habiharan kumaliang, saya marluhuti do nasida martutupi au, mabuat hosakku do dipikiri nasida. Alai yang go au tuhodo au marhaposan alai Jehovah nikku do, hodo de batakku. Marguru tutangammu do akka parsoryoki, saya palua mau siat tangan ya kamusuku do sian hakka nama ngalotongi au. Ima sahat ni turpuk jamita di minggu mare-mare manang minggu palmarumon. Hamuna nahina olongan songo takas taboto di topik ni turpukta ima marulup-ulup ala niasi ni rohani di bata. Bersorak akan kasih setia Tuhan. Hamuna hina olongan di bagasan Yesus Kristus. Ada masa halak sisean marang murid na manukku tu guruna. Isukku sisian omma tu guruna guru ay masih torop do huida kali alem. Jala hubereng nasida songon na setia do tuho. Boy do guru eto ngommu piga sude nasida ka ale-alemi. Dia lusi gurui masih sian nai dirok mahamuna kadongan ai pigai jumlah ni ale-aleki boy etongo ni ditiki molo hona parmarado au ai tuba ala na dengkat-dengkat do pe situasiku ubenna dia tidak konasida ale-aleku boy do pe gudang halak naro jala mengaku songon ale-aleku ina guru nai alai ditikiro permaraan ditikiro musibah dak sudei boy bertahan madongani manang mendampingi alani do guru nai mamuse holan nasida na benar-benar gabe sahabat sejati do na boy bertahan. Hamuna lahina olongan di bagasan Kristus Yesus kurang lebih songonima keadaan
nani alaman ni si Daud. Ditikiro masalah naborat, pola do nakini do kuimana di jamitai, di naturpuk hujahan nakin, songon namate di lalai bana. Dungro masalah na maseborat di tonga-tonga ni nguluna, ditadikko na kahalak na jonok na terbilang jonok tu ibana do si Dauti. Suang songoni hamuna kadongan akka tetanggana do takali alena akka na tinadanahian martabuni do maddaudau do marsibuni do sian ibana aladung di botona sida si Daud menghadapi masalah, apalagi nagabi musuna nagabi alona Raja Saul sendiri. Songoni dok niedei doi hamuna kadongan gudang dongan namekel alai dak pigai inang dongan na tangis. Taida nakin diturpukon hamuna na hinaulongan na parjolo nakin di parsyorion nai udok nakin ditadikon do ibana ditadikon na kadongan na do ibana ditadikon na kali-alena do ibana bahkan menghindar dodongan nai sien ibana dileli si Saul ibana ala taboto anggota jaga si bos sirina enarong do setabi hamu iri hati di ibana mangiburu ibana ala latai rohana memereng si Daud luar biasa tong pamujion yakka torok jolma dung monang ibana di parporangan ala si Saul meribu-ribu do naboi italuhon di mana HP si Daud ipuji bana boy bana monang di parporangan ini manaluhon jolma marloksa-loksa gumudang sian na ditaluhon di si Sauli gabiarong ma di bana lati ni roha mangiburu ibana bartion naman non saingaku gabi raja pola do disakabi si Saul lau mabunuh si Daud hamuna kadongan taboto doi ale-ala didongani de bataro si Daud gabi di padau de bataro si Dauti si anakka ancaman na pinatupani si Saul gari ada taboto do kan arong do kesempatan di mana sang sitong na loma balason alai dang diulahu ni panai sudenai ipasati bana do tu di batasa di batana bertindak jala taida nakin di hamuna na hinaulongan bergumul do si Daud di parsorion nai idok nakin menutapa mana nakin turpukon marsai do ibana marsai di bana baik secara fisik doho fisikis terganggu do kejiwanna idok nakin pola do lotok mataku binai ni harsakon karena sakit hati mengidap dalam mataku maras do rohaku do dagingku meranalah jiwa dan tubuhku ainunga sudah ngoluku di bagian hamarason sebab hidupku habis dalam duka sudah do katauku di bagian anggukandu tahun-tahun umurku dalam keluh kesah merus do gogokku di bagian dosaki kekuatanku merosot karena sengsaraku jaladang mangalo be huli-huliku inai bana dan tulang-tulangku menjadi lemah hurian itu hatta taida ma songo dia do sikap na pinatuduhon ni si Daud menghadapi parsorion nai taida na kisya turpukon na parjolo ala bagian sangiat sia tangian do turpukon to tu sikap na parjolo boidota menghadapi parsorion nai dia datang kepada Tuhan martangi yang ibana ilo na taida diturpukon di pasati bana do dirina tu de bata Jakoba dia berserah diri hamuna na hinaulongan taboto do berdoa itu sebenarnya tidak selalu berbicara tentang apa yang kita dapatkan buktina di perjalanan dinguluta arong do nak kata tangnya koni dang di pasahat dibatakan arong mungkin ale-aleta natorasta berjuang antara hidup dan mati lomoro hatta sama nguli bana di bagajangnya umurna lomoro pero hatta rap dohok nasida terbukti mati kan. Karena itu berdoa tidak selalu berbicara soal apa yang Anda dapatkan, tapi juga berbicara tentang
Seperti apa sebenarnya hubungan kedekatan kita dengan Tuhan? Sejauh mana amang inang ketergantungan kita kepada Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita? Bagaimana kita mengutamakan kehendak Tuhan yang terjadi dalam hidupku? Molo martangia kita, songon tangia ngalia manami, saya saut malomo ni roham. Bagaimana kita berjuang di tengah-tengah kehidupan kita dalam pergumulan kita supaya saya lebih mengutamakan kehendak Tuhan daripada keinginanku di tengah-tengah kehidupanku. Nabaduahon sikap ni si Dauti marhaposan si tutu do ibana tu debata Jehovah. Dalam bahasa Indonesia dikatakan ayat 15, dia percaya kepada Tuhan. Pola do dia tidak konimana nakin hodo debatakku. Pola do dia tidak konimana nakin dihamuna na hinaulongan marguru tu tanganmu do akka parsoryoki. Dalam bahasa Indonesia dikatakan masa hidupku ada di dalam tangan Tuhan. Nomor 8 dihamuna na hinaulongan di roha do ngolu ni si Daud. Hola di bata Jehovah do sumber kekuatan di bana. Holan di bata Jehovah do sumber pertolongan di tengah-tengah ni ngoluna. Porsia do ibana na mampu do di bata na tuk do gogona lo patupangan no so mungkin gabe mungkin. Ngoluna saguru di tangan ni di bata. Dak saguru ni akka na makasuguh ni bana. Dak saguru ni akka na memusuhi ibana. Di bagasan pardangolo ni si Daud marolopolop jala marlasi roha do ibana mida asini roha ni Jehovah imana kinayat walui jala ido titik berangkatna tu topikon marolopolop ala asini roha ni debata ado roa nani ulupun ni mana di bagasan parsorion nai gabi do ko ni mana dia tidak ko ni mana marolopolop doau ala asini roha ni debata hidok nakin diturpuk tahun ala ditatap debatado pardang laki. Allah itu melihat pergumulan dia. Berarti Allah itu apa? Allah itu mengerti. Allah itu peduli dengan segala persoalanmu. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak nikmat ala narong dope ulum nami stokin dai muse. Jala di doki mana di son dihamuna na hinaulongan marbinoto do di bata Jehovah di hagogotan nitodina. Allah itu tahu. Kita aja yang merasa Allah tidak tahu, Allah tidak peduli. Kalau dia mengizinkan kita mengalami pergumulan, kita harus percaya bahwa dia juga yang akan turun tangan, menghibur, menguatkan kita, dan memenangkan kita, asal kita tetap berjalan di jalannya Tuhan. Roa, na diulupuni mana dia si rohan di bata di tengah-tengah di parsorion nai. Di dok nakin di palua Jehovah do ibana sia tangan ni musuna. Di pajonjong di bata do patna di halap bason. Di lehon do di ibana kemudahan do kemampuan supaya dia mampu berdiri tegak dengan leluasa bergerak menghindar dari musuhnya. Sonari mulun na taulupod do asini rohan di bata. Pertanyaannya amang inang ado asini roha. Mulu di padan narubi konteks niturpukon asini roha itu kasih setia itu adalah bahasa Ibrani adalah hesed. Hesed ingot tamu ma hesed kaki asal murah ingot tamuna. Hesed. Hesed itu bicara tentang kesetiaan dalam sebuah hubungan. Hesed itu adalah cinta setia Tuhan yang mengagumkan kepada orang yang sering tidak setia. Jenata pedak setia kita anggo ibana holong nai mengagumkan do. Tua kahalak nasu setia. Alani di minggu palmar ngope asini rohani Tuhan Yesus ido na taulupo na manginang. Ay borkat paibana tu Yerusalem lau mendapatkan persorioni, lau mendapatkan silang nabadiai. Allah asini rohana dui.
Neng patuduhon ni mana do holong ni rohana makokok portibiot. Itu karena kasihnya. Alani dihamuna na hinaulongan tadok ma di tonga-tonga ni nguluta mau liate ma Tuhan dia sini roham diau. Asima roham diau. Asima roham dihami ale Jehovah. Asima roham dihami ale Jesus. Ikonido na tidak pun di tonga-tonga ni nguluta. Dohonot tama mangulu pea usaha tutikion alani asini roham do Tuhan. Arong pea usaha tutikion alana asini roham do Tuhan. Malua pea usian pasahiton alani asini roham doi. Malua pea usian permaraan hanya karena kasih setiamu itu Tuhan. Takkan sebenarnya aku tak pantas menerima itu karena hidupku belum setia kepadamu. Sudah nai holan asini rohana do, sudah nai holan alani holong ni rohana do, naso hadu dua ni. Karena itu amanginang, mari kita lihat dalam perenungan kita pada minggu ini. Berapa kali Anda disembuhkan oleh Tuhan dari sakitmu? Berapa kali Anda diselamatkan oleh Tuhan dari segala mara bahaya? Bagaimana Tuhan menghiburmu, bagaimana Tuhan menguatkanmu, bagaimana Tuhan tetap mampu memberimu pengharapan di tengah-tengah kehidupanmu. Ketika pintu harapan itu pun seolah-olah tertutup bagimu. Pemazmur ini juga mau mengatakan 1001 cara Tuhan untuk menolong orang-orang yang Dia kasihi. Masih ingat Amanginang cerita itu? Cerita apa gitu ya? Ketika ada seorang di sebuah kapal, kapalnya diterjang oleh badai yang sangat tinggi. Badai itu menerjang kapal itu sehingga kapal itu pun tenggelam, diombang-ambingkan oleh badai itu. Hampir semua mati kecuali satu orang anak buah kapal itu. Mungkin kita sudah pernah dengar cerita itu. Kapal kayu itu hancur dan dia hanya bermodalkan berpegangan. Bahkan kalau dia sudah capek memegang kayu itu, dia naik di atas papan kayu itu. 3 hari 3 malam dia terapung-apung di lautan itu. Dan pada akhirnya kayu papan itu yang tempat dia berpegangan itu pun membawa dia ke sebuah pulau yang belum pernah dihuni oleh manusia. Dia sampai di situ, lalu dia pun bergerak menuju pulau itu. Dan di situ dia segera masuk ke dalam dan mencari ranting-ranting kayu, mencari daun-daun yang lebar, nang mabain bale-balena. Dia membuat tempat tinggal gubuk-gubuk yang sangat kecil. Dungsai pajonjong imana ipature imana alangalido ilabung ni lauti iba ini mana ma songon api unggun dung ipabung imana karati-rating ni hawi ilulu imana babatu igesek-gesek imana babatuan asa timbul lah api dung lalemana nga timbul api ipajono gimana ma tuh ke bulung-bulung nang masak nang koringi mangulu ma api ilabung ni gubuk-gubuk nai buai may mana songon nalas dagingna dungi dung borngin nakok may mana tu podok-podok nai mudung may mana isi dung manugot ni hari keluar may mana ngasongon na malay mana masuk majau tu bagas hutanon ate biarong iso nakata jauh aka buah-buahan na buhay alangok kujo pay maluwak luluwak kumusehau narang nagajang lahom mengalului dekke ate biarong manangitkan narong di pinggir ni lauton malay may mana law may mana masuk dapok ni mana ma aka buah-buahan yalang ni mana ma dungi keluar may mana siyang bagas hutani idapoto ni mana mamuse podok-podok nai dung jonok iberi mana beh
ngatar bakar bodoh-bodoh nih. Ala horoa lupa ibana pamate kon garani api. Mangulus maalugo ihabak ko matong garani api itu bale-bale nai. Batar bakar matong dah. Ibereng gimana ma? Bah Tuhan. Ngalu jauh pature-ture honi. Lak songono menguse nama satu hau. Ano masuk Tuhan. Lungidok ko di mana songoni? Makuling ma tarumpek ni kapal. Tong ina kan. Ingot tabu udah songon kapal tampung mas najolo. Aku perbelawat dok kebetulan di pinggir ni pelabuhan. Ya aku BGI. Jadi makuling ma tarumpeti. Ibereng mana ma? Adong kapal. Ngalam jonok tu anak kon. Singkat cerita sono pagajaku. Saat maka palon tu pinggir ni lauti madapat tu ni bana. Iro kona matom ma. Ena sediuri boto kamu. Arong jol mari soninna. Bah. Aina ubere kami do simbol nabi nai mi kuri nabi nai minna. Na ubere kami do simbol manang kode nabi nai mi. Jadi pujol mana di kapali timusi simbol nabi nai di mana? Habe daung. Ina terbakar do. Sopo-sopo nai. Nabe kodo kodem do simbol bahwa biar kami dong timus. Berarti orang jolma. Bama. Roma kami itu saudainna. Bah. Ini mana ma? Ayo doa pe Tuhan sakapmu. Tertutup kape podok-podoki. Asai bereng halak na di kapal doa pe nadong awison marhiti timusi. Songoni doa pe Tuhan caram mangurupi au manolong au. Hurang nakin dihamuna na hinaulongan. Kita terkadang di tengah-tengah kehidupan kita begitu mudahnya menjudge menghakimi Tuhan. Karena kita diizinkan mengalami pergumulan dan penderitaan. Padahal di balik itu ada yang Tuhan mau katakan di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan punya 1001 macam cara untuk menolong kita. Membebaskan kita di tengah-tengah kehidupan kita dari pergumulan dan kemelut hidup kita. Asal kita tetap mau setia. Tetap dekat kepada Dia dan hidup di dalam kesalehan di tengah-tengah kehidupan kita. Pada waktunya dengan cara Tuhan yang ajaib dan luar biasa yang jauh dari yang kita duga di tengah-tengah kehidupan kita. Dia mampu menolong kita. Dia mampu menggerakkan juga orang lain untuk menolong kita agar kita tetap mengalami asini roha di tengah-tengah ni guluta. Amin. Bertanya yang maida. Mulia tema Tuhan, nungga di pakulingo kami marhiti hatam. Pasu-pasu mahatam Tuhan, parrohai jala parbisugi mahami di bagasan hatam. Dangarok kape Tuhan, nabui si pangasangoron nami, asing ni holakko dohot asini rohami. Ayah mahami dia lupamu Tuhan, do dia lupanya kadungan nami. Huta dahami lu diri nami Tuhan, marhaga leot dahami. Sipata huwai kami do sugoni roham do sugoni rohani dongan nami. Alai diajari hodo kami Tuhan, asa totok kami. Setia nada pe itonga-tonga ningulu nami Tuhan jujut kami dak setia. Alai heset asini roham nasuhadu duani Tuhan tok tong do di batu duoko di tonga-tonga ningulu nami. Mulia tema Tuhan, asima roham dihami, asima roham dingulu nami, dingulu ni naturas nami, dingulu ni keluarga nami, dingulu ni kaya anak nami doa kapoparan nami Tuhan. Jala mulu nunga hudai hami asini roham, nak kami penaing terju asagabi para sini roha tuak keganup halak. Mulia tema Tuhan, dihatam naung paingotok kami. Ali Tuhan, pasu-pasu masaluhutna ruas ni huriam. Mulai saya nama satu nama gurang,
Mulai sian sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina lansia akan nababalu ama nababalu ina aka parhalado kapadita doot keluarga kapoparanda Tuhan aka situa na aktif dope dohot na pensiup pe Tuhan sudah na Tuhan hupa gonggopo kami matu bagasan asini roham ale Tuhan de bata pargogoy mahami ujugale hami Tuhan leon dihami Tuhan penghiburan nasiako Tuhan uju marsak kami Tuhan pamalu kami Tuhan di parsaiton nami uju marsait kami Tuhan aituk do gogong aituk do tangamu Tuhan lo pamalupok kami apa ho matangamu nalapogi nagok huasoi Tuhan asa tung malum huilalah kami Tuhan ale Tuhan dia kana marhabu ni roha ruas ni uriam di bagasan saminggo Tuhan apu di mana sida Tuhan pargugoi parrohai nasida Tuhan patiur roha nang pikiran nasida memang disadatiki Tuhan ikon na kehilangan dohami Tuhan aida ngarong na manotong di portibion hola kolo na manotong holan hatam do na manotong holan holong do na manotong alani ikon siap dohami Tuhan disadatiki molo kehilangan marsirang sianaka na hinaholongan ni roha nami maulihate ma Tuhan pasu-pasu masaluhut naka program ni huriam Tuhan di Jumat Agung di pesta Paskah na padelo na paduawon di pesta parihon ina saluhut na Tuhan hu pasahot tok kami matuho Tuhan asa homa na manggonggomi asa homa na maparrohai sa saluhut na mardalan do dengkat Tuhan akaulaw na sinakapan ni huriami gabi tau puji-pujian jala hamuliaw may di bagasan guarmu nang diruyas ni huriam Tuhan anak ko ni huriam nanaing berencana mardong asaripe Tuhan pasu-pasu rencana nasida anggiat gabi rumah tangga na hasia nasida Tuhan diaka nahona RPP Tuhan paingot nasida Tuhan pakulingi nasida marhiti RPP Tuhan dipaingot nasida asa mulak tu dalammu mulak tu asini roham Tuhan mulyati marohanami diho Tuhan sahat diho mangulu nami Tuhan sahat diho mabangso nami o Tuhan asa hatop hami Tuhan marite sini roham bangkit pulih ekonomi nami jala lam tu sehat na hami Tuhan alani program vaksinasi alani pasu-pasu dingulu ni bangso nami on digijang ni saluhut nai sesama dosa nami marhiti Yesus Kristus amin. Mari dimahita hut papung pilihan. Nasobo de Madoi, Madana
mataba pinggol na tu mangiona seorang itu munjuk pang Yesus Tuhan tidak badaria terbang marlas miroa seorang itu munjuk pang Yesus Tuhan. Tatangyakum mapiliata martangiang maita. Ali de bata manami na di banua gijang. Hodo harorowan ni saluhut si leon-leon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na moy lutus. Upasahat kami masyan na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay maroha nami markite hite tondin. Asalam hutada kami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin.
banua gijang sai pinarbadia magowarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomu ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sai samudosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togiho tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahu. Disondakon Tuhan di bata ma bokina tuho jala asima rohana midaho. Sagidopakkon Tuhan di bata ma bokina tuho jala dipasaurkon madamena tuton di munabi. Maaf ma dia kana martangyang dope. Kami petugas ibadah jam 10 sada. Pasahaton selamat hari Minggu ma dita saluhutna. Horas. Dihita amanginang satokin nai naing buanon nama tu bagas garijaon ima bakeni amata situa hasianipar jadi dinaroha molorikot do yakainang dison mahita laho menyambut nasida om maratikina perpisahan tu keluarga amang situa sianipar patupaon nama anon acara di Huria tepat pukul 10 tolu wib. Mau lihat tema horas mari kita.